Вайн юкъара дӀаболуш бу нохчийн мотт. Тахана вай цхьа а сийсаз вийр вац, я Ӏиттарш ян гӀертар дац. ХӀунда аьлча хьагуш долу хьал муха ду? Цхьа а вац вайн юкъахь шен доьзалехь ца бийца, шен гергарчеран берашкахь и нохчийн мотт дӀаболуш хилар ца хааделла. Масех шо хьалха хезнера суна ЮНЕСКО организацино нохчийн мотт къайладовлуш долу метташ юккъе баьккхина олуш. Цу хенахь ас чот ца йина, цунна хуьлийла дац иштта аьлла. ТӀаккха дукха хан йоццуш интернет-кегош тӀенисвелла со оцу атласина, шен чохь къайладовлуш долу меттанаш юккъехь долуш. Цо хӀун боху? Ялх мур ю цига юкъайогӀуш. Царна юкъахь кхозлагӀниг муха ю? Бераш цӀахь шайн ненан мотт санна Ӏамош бац-кх мотт. ХӀинца оцу муьрехь ду вай. Тахана хӀора нохчичо тидаме лаца дезаш хӀума ду хӀара. ХӀора а нохчи боьрша а те къахьега дезаш хӀума ду хӀара. ЧӀогӀа боккха бу хӀинца мотт дӀабаларна кхерам. Цхьа чкъор вай кегий нах дӀа ма девллехь, тӀедогӀуш долу чкъор шайн мотт муха бу хууш хир дац. Вай гӀиллакх, оьздангалла, вай лелар, дахар, вайн юкъахь йолу юкъаметтиг чӀогӀа хьаьрчина ю оцу маттаца. Мотт бацахь къам дац. ТӀаккха вайга хӀун далур ду и мотт ларба, и дӀа ца балийта? ХӀораммо а бийца беза-кх и. ХӀораммо а накъосташца цхьаьнакхеттачехь а, шен доьзалехь а, нахана юкъахь а ма-хуьллу дукха бийца хьажа беза-кх нохчийн мотт. Эмгаралла хила еза вай оцу хӀумаца. Вай нахера аьтту агӀо, аьрру агӀо бехкаш дийгӀар гӀуллакх хир дац. Оцу хӀуманна тӀехь къахьега деза вай. Шеко яц, болх, некъ буьйцуш наггахь атта хуьлу оьрсийн маттахь. Кхидолу къаьмнаш хьайх кхетийта оьрсийн, ингалсан бийца беза мотт. Шорта аьттонаш бу вайна хӀинца ца дойуш долу дешнаш дендан. Масала, приложени ю «Биц ма бе», сайташ ю «Говзалла», «Дика дошам». Тахана цхьа а ампал яц шена мотт чов хилла Ӏуьллуш болу когаш тӀе хьалагӀатто. Дала аьтто бойла вай оцу хӀуманна тӀехь.